Estamos pasando Abra de Málaga y todavía no llegamos ni a la mitad. Nos falta un recorrido bastante todavía, amigos, pero en verdad está todo neblina. Está bastante neblina tiene, y lo que dificulta también es como hay bastantes riachuelos que salen bastante por la pista. Ya prácticamente la moto salpica en la pierna y toda la zapatilla está mojado. Y está que me duele el frío, ¿no? Y me afecta el frío también, mi mamá tiene igual. La verdad hemos hecho una parada acá porque hemos tenido que quitarnos el zapato y un poquito sacudirlo porque estaba bien húmedo. Y bueno, amigos, nos falta todavía para llegar hasta Ollantaytambo. Nos falta como un recorrido bastante todavía, ¿no? Ni siquiera estamos en la mitad de acá de Abra Málaga.